Omo haino belai kheno uanamsingcha mangpili kasai phaikha. Omo wngkha Jompuijala Homcham Club gana o. Osa mwtai salo atomsa tamkha jani ba hor nangwi nai jwlai jwlai khe chwngwi nai tabuk nukhungni borok saimaya. Bahai khe jani atomsa omo khe hor nangphaikha hinwi tabuk nukhungni borok uanajak. Bebakno manwi khamwi thangbai khe tabuk o nukhungni borok tamo kok kwcharkha lukurok norok bini koktwi norok kok khwnai manai. Acha takhuk, tini to nini nok khamkha hinwi chwng khnakha. Puila bahai khe khamkha abo kisa do sai khwnagadi lukurokno. Emni khe khamani khe changkhe rok wngna. Hwnkhe ang rok nok kwrwi kisa nokni rok kwrwi thangkha. Hwnkhe babu tongo, ama tongo. Hwnkhe mamui somoi chwng gas cylinder nok bising dakha. Dabi dabi kha, erpore hwnkha khe ano call khaikha, ang to ejani kwrwi. Hwnkhe call khaikha ano, nong nogo hai hai wng tongkha, hai wng tongkha, phaina phikha, hwnkha khe phaina ha ha phunukha, hwnkhe kintu gas bahai phaikha, hwnkhe current ni bo circuit hwnkhe current department bo call khaikha. Loge loge jotono phaibaikha, hwnkhe ba bebak se khamjak nuksi, hwnkhe babo no khe bisingo si, babo khe bisingo. Hwnkhe tai se oro wngkha Durga Puja ni ba club bwchana, hwnkhe jotono tongbai, hwnkhe ba khna khe jotono babo no joba sebai se twlangma thangsi. Aswk wngkha khatha, hor basa khatha. Acha, hor basamani main karon khe tamo? Main karon khe ang uansuk simi kintu short circuit nung thutok khe wngjak tang. Short circuit tei wngkha ta na? Acha, nini babo khe nok bisingo? Nok bisingo. Bo khe tang khe tongsa nok? Nok rogoi tongmani ta. Oh. Acha. Acha, o jaga ni bumung khe? Jompuijala. Jompuijala na? Jompuijala block. Homcham Club gana o. Acha, nini sinimung khe? Porimol Debbarma. Acha, or je nini hor nangphuru, sabo phai buthar phaikha nini? Fire service. Puila hwnkhe CRP camp phaikha, CRP camp ni borok phaikha, thana borok phaikha, longkha hwnkhe fire service phaikha ta. Fire service phaikha na? Acha, club ni borok phaikha. Nok ni manwi le, nok ni manwi le tam tam khoti wngkha? Emne fridge thangkha, laptop thangkha, khat to amani manwi to pura thangbaikha hwnkhe ani December maso kalbari tongmani do. Hwnkhe kalbari khaini tongmani ani pura 1.5 lakh rang khari tongmani, amo khamkha hwnkhe amani 10 lakh de 20 lakh bwswk abo khamwi thangkha. Abo khe cash nogo tongmani na? Cash nogo tongmani, karon babo to paralysis, bo to thangmaya phaimaya, hwnkhe waisa bai se chwng nahar phaibla, hwnkhe bwskango ani panda tongbla, panda khainani bagwi ta, hwnkhe ang bagwi nogo tongmani ang pura khamwi thangkha, hwnkhe ang bo saichung se hwnkhe yang bo yang ma thangkha tongmani, hwnkhe tini ba kisa nokni ongkhorjak ta. Acha, nini khe bebagwi o nok kaisa da na tei alka nok to tongphi? Nok to tongo. Tobo chwng tongma khe oro tongo ta present. Acha. Nini bung tam sini sangamo? Porimol Debbarma. Porimol Debbarma na?